Los no, sib ntsib ob zaug zaum no na, ob tug no. Tus daj no tom no nws tau ntshai ntej, zaum ntej nws tau ntshai lawm tiam sis mas zaum no rov qab los seb nrau li cas na. Tus tom no yog tau nrau lawm luam ceev tag zog na. Yuav tsum ua kom raug li xwb na ob tug nyuj no. Yus nrau kub kiag xwb. Peem la tag tag li. Rov tau yeeb kiag no na.